Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Allah akan mengabulkan dan akan menerima taubat seorang hamba walaupun dalam satu hari 70 kali melakukan dosa. Agar supaya kita kembali kepada Allah, agar supaya kita ingat kepada Allah, agar supaya kita malu kepada Allah Subhanahu wa taala, jadikan kami orang-orang menghidupkan malam nisfu Sya'ban yang disampaikan oleh Habib Aqil sebentar tadi. Baginda Rasulullah menghidupkannya dan dijadikan taubat itu dan juga doa dikabulkan bermula daripada terbenam matahari sampai terbit fajar. Allah Subhanahu wa taala membuka pintu taubat untuk manusia 24 jam. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Innallaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul lail hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribiha." Allah Subhanahu wa taala membentangkan tangannya di waktu malam agar supaya orang yang berdosa di waktu siang bertaubat kepada Allah. Dan Allah membentangkan tangannya, yakni rahmatnya, untuk menunggu orang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu siang agar supaya orang yang berbuat dosa di waktu malam bertaubat kepada Allah. Yakni dibuka pintu taubat di waktu siang agar orang yang berdosa di waktu malam bertaubat. Dibuka pintu taubat di waktu malam agar supaya orang yang berdosa di waktu siang bertaubat kepada Allah. Perhatikan pada hadis ini. Allah Subhanahu wa taala mendahului hambanya dengan membuka taubat sebelum hamba itu bertaubat. Sebelum orang itu berdosa, dibuka dulu pintu taubatnya. Dibuka dahulu rahmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga didahulukan, bukan dikatakan orang yang berdosa di waktu siang hendaklah bertaubat di waktu malam karena Allah membuka pintu taubatnya di waktu malam. Tidak, Allah membuka pintu taubatnya di waktu malam. Allah dulu buka pintu taubatnya untuk orang yang berdosa di waktu siang bertaubat. Bukankah ini muamalah ihsan dari Allah? Bukankah ini adab dari Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya? Lalu tidak cukup manusia dibuka pintu taubatnya di waktu malam, di waktu siang pun juga. Karena manusia ada yang berdosa di waktu siang, ada yang berdosa di waktu malam. Sehingga tiada ruang bagi manusia untuk tidak bertaubat bila-bila masa. Yang berdosa di waktu malam segera bertaubat pada waktu siang harinya, bermakna bila sepanjang malam dia berdosa, masuk siang terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Allah akan mengabulkan dan akan menerima taubat seorang hamba walaupun dalam satu hari 70 kali melakukan dosa. Yakni bila melakukan dosa lalu bertaubat, kemudian tergelincir melakukan dosa lalu bertaubat, lalu tergelincir melakukan dosa lalu bertaubat, diterima taubatnya oleh Allah. Siapa di antara manusia yang boleh terima kesalahan orang satu hari 70 kali? Siapa di antara manusia yang boleh memaafkan orang yang satu hari 70 kali melakukan kesalahan? Demikian sikap manusia dengan manusia. Lalu Allah Subhanahu wa taala yang menyikapi kepada hambanya dengan ihsan dan juga rahmah. Yang setiap hari manusia ini tidak terlepas daripada salah. Dengan matanya melihat yang haram berkali-kali tidak diambil mata dan penglihatan oleh Allah. Menggunakan telinganya untuk mendengarkan umpatan dan juga hal-hal yang mungkar, tidak diambil pendengaran sehingga menjadi tuli. Bermaksiat dengan lidahnya, mengumpat orang, berdusta, bercakap kotor, laknat dan maki. Tidak diambil keupayaan lidah untuk bercakap sehingga dia menjadi bisu. Dengan tangannya, dengan kakinya, ya subhanallah. Bukankah Allah mampu mengambil penglihatan kita, pendengaran dan juga apa yang nikmat diberikan oleh Allah dengan kesalahan yang kita gunakan dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, namun tidak dilakukan demikian oleh Allah. Agar supaya kita kembali kepada Allah,
agar supaya kita ingat kepada Allah, agar supaya kita malu kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita sedar dengan disikapinya oleh Allah dengan tidak diambil nikmat dengan dua. Imma diberi ruang orang itu untuk bertaubat, wa imma dibiarkan untuk dihancurkan sehancur-hancurnya. Innallaha yumhil wa la yuhmil. Allah Subhanahu wa taala mengulur masa, membiarkan manusia untuk melakukan, tapi Allah tidak lupa, Allah tidak lalai, dan akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing akan mempertanggungjawabkan akan perbuatannya. Dan jangan disangka dengan kita tidak diambil penglihatan daripada Allah Subhanahu wa taala ketika bermaksiat dengan mata ini, maknanya kita diperbolehkan melakukan maksiat dengan mata. Jangan menyangka dengan pendengaran yang sentiasa terbuka melakukan hal-hal yang mungkar dan tidak diambil pendengaran oleh Allah, bermakna kita boleh berleluasa mendengarkan hal-hal yang mungkar. Bila tiba azab kepada seseorang yang dia derhaka dan berani melawan kepada Allah dan tidak insaf serta bertaubat, maka azab yang lebih dahsyat akan dikenakan kepadanya sehancur-hancurnya. Dan yang kedua adalah orang yang diberi ruang dan tidak diazab oleh Allah untuk kembali kepada Allah. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah segera akan menghukum kepada perbuatan manusia akan kesalahannya, maka tidak tersisa di atas muka bumi ini makhluk kecuali dihancurkan oleh Allah karena derhakanya mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sikapilah Allah Subhanahu wa taala dengan kita melazimkan diri bertaubat kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang nasuh, taubat yang tidak membawa seseorang melakukan dosa sekali lagi. Bulan ini bulan untuk kita beristighfar, bulan untuk kita bertaubat kepada Allah, membersihkan diri sebelum datangnya Ramadan, sehingga disambut oleh Ramadan dalam keadaan kita bersih daripada dosa dengan banyaknya kita bertaubat dan beristighfar. Karena di dalam hadis disebutkan, bila datang Ramadan ada orang yang disambut oleh Ramadan dan ada orang yang menyambut Ramadan. Beza, orang disambut oleh Ramadan bermakna Ramadan mengatakan kepadanya welcome. Akan tetapi kalau seorang menyambut Ramadan, semua menyambut Ramadan. Hatta orang bukan Islam pun juga menyambut Ramadan karena masuk bulan Ramadan. Tapi yang disambut oleh Ramadan beza dengan menyambut Ramadan. Yang sudah disambut oleh Ramadan pastinya akan mendapatkan hikmah dan rahasia yang ada di bulan Ramadan. Semoga kita termasuk daripada golongan orang yang disambut oleh Ramadan. Hadirin hadirat, mari kita sikapi Allah Subhanahu wa taala dengan rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala atas ihsannya yang sentiasa tercurah kepada kita dan bagaimana maksiat yang banyak kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berazamlah untuk berhenti melakukan dosa, untuk berhenti melakukan maksiat yang kecil ataupun yang besar. Karena pada hakikatnya dosa kecil dan dosa besar tetap dosanya kepada Allah juga. Orang melakukan dosa kecil kepada Allah, melakukan dosa besar juga kepada Allah. Kenapa dibezakan dosa kecil dengan dosa besar sementara yang kita berdosa kepadanya adalah sama, baik itu dosa kecil atau dosa besar? Ya Allah, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Jadikan kami orang-orang menghidupkan malam nisfu Sya'ban yang disampaikan oleh Habib Agil sebentar tadi. Baginda Rasulullah menghidupkannya dan dijadikan taubat itu dan juga doa dikabulkan bermula daripada terbenam matahari sampai terbit fajar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Ya Arhamar Rahimin disampaikan ke bulan Ramadan. Ya Rabbal Alamin, jadikan ketergantungan kami hanya kepada Engkau, munajat kami kepada Engkau, sandaran kami hanya kepada Engkau, ratapan kami hanya kepada Engkau, dan hanya kepada Engkau kami menghadap. Jangankanlah Engkau palingkan wajah kami kepada selain daripadamu ya Rabbal Alamin. Engkau melarang Nabi Muhammad SAW untuk tidak mengalihkan matanya kepada orang lain selain daripada Engkau. Ya Allah, janganlah Engkau palingkan mata kami,
wajah kami dan hati kami kepada selain Engkau ya Rabbal Alamin, karena Engkau kiblat segala-galanya bagi kami ya Arhamar Rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.